영수 나이스. Satu naik malam boleh lah. Kailan nong hambai jo tono oro je tongnai media rok no जों त्रिपुरा बुमा बदल सेन्ट्रेल कमिटि नि इंगै oro tini mane chini TTID chini total CM chini sar Purna Chandra Jamatiano जों hambai te jibai rilaina bagi khale mane ojora manma bagi जों belai khaino talika kaham gine wansung layo songmari ni sakang ni simi jung mubagra bai kerengei chini dofharok ni bagui samung khlailai phaimani tei khlailai tongo tei khlailai thangnai ओमफ्राय जों oro korei joto chini kotal jongjak EM tei MDC rok nobo hambai chini khari buma mane chini buma bodol rokni wngoi jebaiya pharo joto no ओमफ्राय kaitoni thai जों surinai obono je chini kotal CM chini sar tei phangoi chini beba MDC EM rokno tei aknoi khako phur baike koito karang baike kaham lama rogoi kaham wan sugoi chini bubagrani joto beba emang rokno mukthang khlai manthur hile जों abono surinai kaitoni thai